Kira-kira muphom masalah nyoe, masalah getah? Muphom that hana lom. Meunyoe meuteujih lam seleksi bak getah nyoe, na jak PPL keunoe? Lam seleksi bibit nyoe, petugas dari kantor. Lôn hana lom dah. Ai deh, ureueng nyang cit. Angke PPL nyoe Pak Buhan nyoe. Pak Buhan nyoe, ma Pak Buhan nyoe ahli kan. Jadi peugah jih ka jeuet teurimong. Ai, ka jeuet mungken ka jeuet peutoe ureueng tuha, lôn teubak hana inoe ubé watèe peutoe na. Keu PPL teurimong, PPL. Pokok jih ka teurimong. Berarti ka teurimong beudôh masyarakat puwoe ju kan? Puwoe ju, dah jih duek meunguai, teuka-teuka agak dah macam itu. Puwoe ju. Lam ujeuen na, lam ujeuen badai, meuguai-meuguai. Nyoe na jiduyok biaya peumeliharaan nyoe. Peugah na mah, meuduek tan jih, nyoe na meuduek. Na, Pak. Nyoe, pupuk. Keuchik ka lheueh teken. Pupuk ngon unduk ka. Keuchik ka lheueh teken masalah bak getah teurimong. Ka. Ka lheueh teken? Ka. Apa kan bagah tak teken? Ah, teken kai, kai jok tu nyan. Doa nyoe ka teken nyoe ka trok barang. Na peutinggai bak keuchik? Hana. Cit idéh meunua meuteken. Seubeuna jih singoh-ngoh, peue na barang-barang lagèe nyoe jok, nyoe peungalaman untuk ukeue. Jeuet kuteken, beuna keu lôn tu'oh ilèe. Ha, singoh-ngoh. Itu nyoe tadi tu'oh. Ha, singoh-ngoh. Peue masalah mantong kan? Ha, aku na arsip bak keuchik. Sebagai ilmu orang malam nyoe, orang nyoe. Sehingga awaknyan meunyoe tateken na rangkap dua, rangkap lhèe, tinggai saboh rangkap lhèe. Ya. Ya, teken. Nyang bak keuchik usahakan teungoh lagèe nyan. Hana pegangan. Ha, hana pegangan. Jadi jih meusulet segala macam begini begitu, jih dah hapus, jih tamah, ijok bak keuchik 10 ribèe nyoe, ipeugèt 20 singoh. Karena bak keuchik tan peutinggai. Hana pat ngieng. Hana pat ngieng. Ha, nyang ka tajok bak jih. Ha, maka harôh talakèe nyan bak jih.